Satu, dua, tiga. Yes, menang. Nah, Madon sekiwit nembaknyo duluan. Ih, kito tadi nembaknyo bareng. Lihatlah bujang brewok satu ini. Gawenyo ngolok budak kecik bae. Codek ane anak Mang Aing sikok ini. Kate gawe lain apo, Ces? Ai, ngampuk kau ni, eh. Tunggu kau. Iyo, aku tunggu. Woi, Bewok. Lamo kali kau, Bal.